Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu, adalah sound yang sangat viral di aplikasi TikTok. Sound ini sudah banyak sekali dipakai di VT-VT para TikToker. Sudah ratusan ribu video TikTok menggunakan sound tersebut hingga hari ini. Tapi tahukah kalian cerita di balik terciptanya sound ini, dan siapa yang menciptakannya? Banyak para netizen yang merasa penasaran siapa sebenarnya pemilik suara asli di sound ini. Sebelum kita ungkap pemilik suara asli sound siapa yang salah ku tak tahu ini, yuk kita simak dulu soundnya yang sangat viral di TikTok. Namun sebelumnya, luangkan waktu sejenak klik tombol like dan subscribe untuk mendukung channel ini. Terima kasih. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Yang kini menyakitkan, periuk macet teka jaga mobil gikorlah. Akhirnya setelah sekian lama netizen dibuat penasaran siapa sebenarnya pemilik suara asli sound siapa yang salah ku tak tahu ini. Kini pemilik aslinya muncul dan menceritakan kisah atau cerita di balik terciptanya sound viral ini. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Jadi gitu guys, itu aslinya suara gua guys. Diceritakan, awalnya dia iseng menyanyikan lagu ini di tengah kemacetan di jalan raya. Kejadiannya terjadi di Tanjung Priok. Pria ini mengaku saat kemacetan itu ia bertemu temannya, terus memvideokannya sambil menyanyikan lagu Siapa Yang Salah Ku Tak Tahu. Ceritanya gua waktu itu di Tanjung Priok, gua lagi macet-macetan guys. Terus gua bertemu sama temen gua video lah temen gua itu, terus gua nyanyi lagu itu. Nah, oleh temannya, video ini diedit dan kemudian disambungkan dengan lagu yang sama yang dinyanyikan Thomas Area. Maka jadilah sound ini viral di media sosial TikTok. Ternyata suara gua tuh untuk sound pertamanya itu diedit sama dia. Jadinya viral dah suara gua sampai seluruh dunia ya guys. Oke? Dan kini setelah diungkap siapa pemilik suara asli di sound ini, para netizen pun merasa lega. Banyak dari mereka yang memberikan komentarnya di video ini. Berbagai komentar kocak pun muncul dan rata-rata mereka mengatakan kini bisa tidur nyenyak setelah sekian lama merasa penasaran. Berikut adalah komentar-komentar kocak para netizen.